Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita di rumahnya Perdi di apa ini namanya? Pesona Alam Raya, Alam. Pesona Alam Keragilan. Boleh cerita sebelum sebelum kita datang tuh seperti apa kondisi ya? Mangga, silakan Ya, jadi sebelum datang saya batuk-batuk, lumayan batuk-batuknya agak Hmm. parah lah. Nah, terus sama Pak Pipit disuruh nyobain satu sampai mood sampai habis. Alhamdulillah sekarang udah langsung mendingan. Alhamdulillah, ya Rabbal Iya, alamin. udah langsung nggak batuk-batuk lagi. Iya. Alhamdulillah. Padahal ini masih di bawah 1 jam ya, hitungan menit. Ini juga kita di rumah beliau lagi coba terapi bapaknya yang diuji Allah dengan stroke. Mudah-mudahan ada progresnya. Mungkin ada lagi yang disampaikan? Udah cukup. Cukup ya. Ya, Ya. terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.